Bâdâ sè maso' anyar? Bâdâ. Bâgiân binè' akhawat bâdâ anyar jhughân, ghi? Bâdâ. Torè kanto-kanto sè anyar neng kanto nè, apolong kanto. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Para alim ulama sè kaulâ amolja'aghi, para asatid, asatidah, sadhâjâ tokoh masyarakat, wabil khusus Kepala Dhisa Karangpenang Ojur sareng sadhâjâ staf-stafèpon, pengurus sitkon dari semua tingkatan sè hadir saat mangkèn, wabil khusus pengurus sitkon Kecamatan Rampenang sè bhuru èlantik. Jamaah sitkon, ikhwan akhwat, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, wabil khusus sahibul hajah Kiai Haji Syaifullah sekeluarga, rahimakumullah. Pertama, ngèrèng kita areng-sareng mojhi syukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân ucapan, "Alhamdulillahirabbil alamin." Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sadhâjâ sareng Allah malem mangkèn bisa menghadiri acara rutin sè èbâdâ'aghi tiap-tiap bulan mon ta' kalèp ghi neng Kecamatan Rampenang, acara rutin majelis dzikir sè èkemmas sitkon, sè ènyamaè sitkon. Sitkon nèka mungkin bânnya' sè ghi' ta' onèng, singkatan. Sitkon ka'dinto singkatan bânnè bhâsa Arab. Silaturahim, ikhwan, akhwat, dan simpatisan Tarekat Naqsyabandiyah. Artèna neng sitkon nèka para rabu, kompolan. Sèttong majelis, sèttong tempat, akompol neng ka'dinto ikhwan akhwat sè maso' tarekat Naqsyabandiyah, atau sè ta' maso' tarekat tapè dhâddhi muhibbin, dhâddhi orèng sè senneng dâ' ka orèng ahli tarekat, nyamana simpatisan nèka. Senneng, tapè ta' maso'. Ta' masalah, bhâghus. Nèka nyamana sè tojjhuna adâ' polè, along-polonga ghellâ', areng-sareng istighosah, nyo'on partolongan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem ngadhebbhi odi'. Bab odi' kaulâ serrèng mator, dan kaulâ sareng Allah Ta'ala ghi' èpaodi' bâdâ dhunnya nèka sangat keras. È dâlem ngadhebbhi odi' ka'dinto, bingung kabbhi bâdâ. Cem-macem. Dhâddhi manabi bhâdhân kaulâ sadhâjâ ta' ètolongè sareng Allah è dâlem ngadhebbhi odi', ghi' bingung tantona. Lha, dâlem kabingungan nèka, naudzubillah, naudzubillah, bânnya' orèng putus asa. Sehingga kalabân putus asa ghellâ', bânnya' orèng aghâbây jhâlân pintas. Ghârâ-ghârâ putus, anapa ma' putus asa? Karna bingung odi' è dhunnya. Anapa ma' bingung? Karna ta' tolongin, tadâ' pertolongan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèngghâ bhâdhân kaulâ istighosah, nyo'on pertolongan ka Allah. Bân èparènta bân Allah nyo'on tolong ka'dinto. Èparènta. Neng surat Fatihah èterrangaghi, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dâ' ka ajunan Towan malolo nyembhâ kaulâ. Artèna ta' nyembhâ dâ' laènna Allah. Wa iyyaka nasta'in, bân dâ' ka ajunan Towan malolo, ya Allah, nyo'on tolong kaulâ. Karna abâ' tanpa ètolongè Allah, odi' tanpa ètolongè Allah, tanpa bâdâ petunjuk dâri Allah, ca'èpon ghulâ ghellâ', odi' ghellâ' nèka bingung. Bingung ngadhebbhi odi'. Alhamdulillah. Sabâgiyân ca-kanca Karampènang, bân tantona ca-kanca sè laèn neng kacamatan-kacamatan laèn, kabupaten-kabupaten laèn, alhamdulillah, bânnya' sè lakar along-polong, apol-kompol, areng-sareng, maos istighosah, nyo'on pertolongan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitkon nèka bânnè tarekat, lè. Bânnè tarekat, sitkon. Kompolan. Sèttong komunitas, sèttong kompolan. Silaturahim, ikhwan akhawat. Lah, ikhwan akhawat nèka sè orèng sè ampon abai'at tarekat Naqsyabandiyah tantona. Ponapa bânnè Naqsyabandiyah kèngèng noro', kèngèng, ta' masalah. Bâdâ orèng saompama maso' tarekat Qadiriyah, Syadziliyah, along-polong neng sitkon, ta' masalah, bhunten. Sè penting nèka simpatisan nèka. Sè ta' ollè nèka para rabu mon apolong neng hujâghânan atau neng bâkto tawajjuhan. Nèka sè ta' ollè. Mon along-polong neng sitkon, padâ senneng kaangghuy nyo'on pertolongan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' masalah, bhâghus. Bhâghus. Dhâddhi, sakalèyan agghi', kaangghuy orèng sè ta' ngartè, mungkin bertanya-tanya, "Napa sitkon, napa sitkon?" Sitkon nèka organisasi singkatan silaturahim, ikhwan akhawat, simpatisan tarekat Naqsyabandiyah Gir Sempal. Anapa ma' bâdâ Gir Sempal? Karena sè mabâdâ dâri Gir Sempal. Bâgiân bânnè mengkultuskan Gir Sempal, bhunten. Karena macel sitkon ka'dinto dâri Gir Sempal. Beddhâl dâri tarekat, dhimèn tarekat. Dâri ka'dinto bânnya' dhimèn. Akadhi Haji Saifullah Aban Bahra ka'dinto, almarhum. Jhughân tarekat molaè dhimèn. Molaè ghi' bâdâ Sayyidina Abdul Wahid. Kaulâ serrèng jhughân dâ' ka'dinto dhimèn. Di, bânnya' pengikut-pengikut tarekat. Cuman ghi' ta' anyama sitkon. Ghi' murni ghi' anyama tarekat. Ghi' anyama Kè Hujâghânan. Nah, begitu berkembang-berkembang, baru è taon sekitar 14, 2014, pas èbâdâ'aghi organisasi, karena bânnya' orèng senneng, ghi' ta' bisa maso' tarekat, tapè senneng ka tarekat, pas èbâdâ'aghi sitkon. Tojjhuwânna napa? Malè padâ along-polong, song orèng ahli bhâghus, orèng ahli tarekat, along-polong, nyo'on pertolongan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka tojjhuwân. Dâ' polè saèstona. Adâ' tojjhuwân-tojjhuwân laèn. Bab along-polong, enga' mangkèn nèka. Along-polong, apa polè sampè' lebbi dâri 40. Nèka, bâdâ sè adu'a sèttong, amin laènna. Nèka insyaallah èsambhâdhâni sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Mungkin molaè ghellâ' maos istighosah tèngghi. Istighosah. Istighosah nèka sèttong bâbâcaan kaangghuy nyo'on partolongan dâ' ka Allah. Molaè dâri adâ' istighfar, mungkin èawali kalabân pamaosan Qur'an. Molaè dâri sorat Al-Mulk, Tabarok. Èbâca ghellâ' ghi. Al-Mulk, Tabarok. Èngghi Tabarok nèka para rabu jamaah Sidqon. Sorat Al-Mulk nèka jhâ' bâca bân bulân mon bisa. Mon bisa maos bân malem. Napa khasiatta? Nèka bânnè ca'èpon kaulâ. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, è dâlem Qur'an nèka bâdâ 30 ayat, bâdâ sorat 30 ayat. Sapa-sapa orèng sè maca bân malem 30 ayat nèka, nèka, umina min adzabil qabri, èkasalamet dâri sèksa kobhur. Èngghi napa? Sorat napa? Sorat Al-Mulk. Al-Mulku. Artèna sorat Tabarok. Saè èbâca marè maghrib, èbâca marè isya, èbâca tengnga malem, èbâca sobbhu. Bâca. Umina min adzabil qabri. Nèka di antara sala sèttong khasiat dâri orèng ahli maos sorat Al-Mulku. Jhughân napa nyamana marè Al-Mulku napa? An-Naba. An-Naba amma yatasaalun. Nèka hadis jhughân. Orèng ahli maos An-Naba nèka para rabu. Ghi kaulâ bânnè kèng anu, kèng napa nyamana litarghib saèstona. Napa nyamana Allah Ta'ala noronnaghi rejekkè bârâs ojhân dâri attas langngè'. Kaangghuy orèng sè maos ahli maos An-Naba. Nah, cuman mangkèn, walaupun ojhân, rejekkèna ojhân, tergantung sè narama dâri bâbâ. Èngghi mon narama bâdân bucor, percuma èngghi. Makana sè narada è bâbâ nèka bâdân jhâ' bâbucor. Artèna napa? Artèna mabânnya' asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sokkor ka Allah nèka ca'èpon Imam Ghazali, syukrul abdi, sokkor kabulâ ka Allah, nèka alako parèntana Allah, anjâuwi laranganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon nèng pak-tepakpak, ceppet nyo'on sapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ati-aliyaghi jhughân. Ini cuman bân bulân, kita man alhamdulillah, kita bangsa ta' maca sakalè. Bânnya' mara dibahas. Bâbâcaan-bâbâcaan sè bâdâ neng istighosah, sè bâca ghellâ'. Istighfar, bâdâ ya qadiyal hajat, ya kafiyal muhimmat, ya dafi'al balayat, ya syafiyal amrad, ya rafi'ad darajat. Kan nèka di antara sè èbâca dâlem. Ya mujibad da'wat, ya arhamar rahimin. Kalabân èyambâi kalabân maosan-maosan istighosah sè biyasa èbaos sareng orèng Nahdlatul Ulama. Kita maso' Asmaul Husna, bhâghus nèka. Tambahin, baca, baca. Hasiyat. Ampon jhâ' pèkkèran hasiyat, passra'aghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb tor kadhâng mon hasiyat èkabâlâ, orèng nèka mon ta' matè, pas sè panglo sè aberri', sè aberri' ijazah. Èngghi napa èngghi? Kaulâ serrèng tamoy dâ' compo', Kèyaè nyo'ona amalan. Bu, kenapa? Ghi kaangghuy ka'dinto. Jhâ' anu, Kèyaè, abdhina lastarè èparèngè Kèyaè ka'dinto èpakona pasa samènggu. Dhu, dâ'-dun, Kèyaè. Parcoma, jân. Tapi kaulâ pas ngoca', "Iyâ, mon dâ' nèka kaulâ burung saberriya." Masa kan, toko nga' nèka, Kèyaè, pon kaulâ. Nèka dhâddhi makana neng kanto hasiyat ta' osa kabâlâ, la passra'aghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong manabi ghellâ' akadhi surat Al-Mulk, karena hadis dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adâ' masalah, bhunten, èkabâlâ. Para rabu sè kaulâ molja'aghi, saterrossa ca'èpon bâdâ napa nyamana tojjhuwân. Bâdâ orèng sè abai'at, bâdâ kanca-kanca abai'at maso' tarekat Naqsyabandiyah. Sabellun kaulâ nerrossaghi abai'at, parlo èkaghâli sareng panjhennengngan sadhâjâ. Sè partama, sè pamaso'a. Bab sè maso'a nèka, maso'a tarekat nèka, partama kodhu onèng napa tarekat. Bân maso'a ka sèra tarekat nèka kodhu onèng. Bân tarekat ghellâ' napa alèranna? Fahamma napa? Bân samacemma, bânnya'. Partama, panjhennengngan sadhâjâ kodhu onèng tarekat sè maso'na ghellâ'. Tarekat ghellâ' napa tarekat silsilana asambhung dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ponapa bhunten? Kodhu onèng nèka. Bânnya' ngako tarekat, coma silsilana pegghâ'. Ta' sambhung dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terutama tor kadhâng rèng ko-ngako. Ko-ngako mursyid, tarekat Naqsyabandiyah, tarekat Qadiriyah, tarekat Syadziliyah, tarekat Rifaiyah. Bânnya' tarekat nèka. Tapè ko-ngako. Bânnè asli, ta' ollè èdhi dhi' ghun sè adâ'ân. Lah nèka parcoma. Atabâ tarekat ghellâ' ta' anyama nèka, anyama laèn, tapè tojjhuwânna bânnè karana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè karana Allah. Di tarekat, bilâ onèng tarekat ghellâ', jhâ' lakar sanad èpon, silsilah nèka sanad. Sanad, karena tarekat nèka catet. Tarekat nèka dipasèra, dipasèra, dipasèra terros sampè' ka attas, ka attas, ka attas, sè insyaallah sampè' dâpa' dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pas nomer tello', sè kodhu onèng sampèyan ghellâ', dâ' tarekat sè maso'na nèka, ponapa ngajhâk, ponapa nomer tello', kodhu onèng ghuru sè maso' nèka ollè èdhi dhi' sè adâ'ân ponapa bhunten. Bab tarekat nèka jhâlân ngangghuy jhâlân talqin. Malè paham sampèyan? Artèna napa? Ghuru ghellâ' kodhu ollè èdhi mon Naqsyabandiyah nèka. Dâri ghuru sè attas. Sanèka kodhu tarekat sè laèn, Qadiriyah jhughân samè. Tarekat sè bâbâ kodhu bâdâ èdhi dâri ghuru sè attas Qadiriyah. Syadziliyah jhughân dâ' nèka, Rifaiyah, Sammaniyah, bânnya' tarekat asma nèka bânnya'. Kèng coma sadhâjâ nèka kodhu bâdâ èdhi dhi' sè attas, sè attas olo bâdâ èdhi dhi' sè, terros silsilah ghellâ' sampè' dâpa' dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pas nomer empa', sè parlo ngaghâli polè, para rabu. Tarekat sè maso'na ghellâ' aliran Ahli Sunnah wal Jamaah ponapa bhunten? aliran Ahli Sunnah wal Jamaah panawa bhunten. Ahli Sunnah wal Jamaah ka'dinto sèttong aliran sè ètoro' sareng sabâgiyân besar umat Islam sadhâjâ dhunnya. Dhâddhi dhunnya ka'dinto orèng Islam samiliar langkong, ka'dinto mayoritas 80% ka attas nèka aliranna Ahli Sunnah wal Jamaah. Termasuk manabi neng Indonesia ka'dinto Nahdlatul Ulama, NU. NU nèka aliran Ahli Sunnah wal Jamaah. Sampè' madhâbbhâ sè kala' mon syarè'atta, mulai dhâri Hanafi, madhâb Hanafiyah, Malikiyah, Syafi'iyah, Hambaliyah. Manabi tauhidda sè kala' Maturidi sareng Al-Asy'ari. Nèka Ahli Sunnah wal Jamaah. Manabi tasawufa sè kala' Imam Ghazali sareng Imam Junaid Al-Baghdadi, bân bânnya' imam-imam sè laèn sè lakar padâ, sè sapaham sareng Imam Junaid atau Imam Ghazali, Ahmad Al-Ghazali. Nèka aliran Ahli Sunnah wal Jamaah. Bahkan Madhurâ, sadhâjâ ulama mayoritas, mon dhimin 100%, mon mangkèn samponna aliran-aliran laèn maso', akadhâ Wahabi, bâdâ Syiah, bâdâ napa'an ghi', dan mangkèn la pon la ta' murni polè. Artèna coma 99% ulama Madhurâ, pondhuk-pondhuk sè bâdâ è Madhurâ nèka sadhâjâ aliran Ahli Sunnah wal Jamaah. Pas nomor lèma', samponna yakin panjhennengngan, pas maso' panjhennengngan tanpa ragu. Manabi ragu, lebih baik dhâddhi muhibbin saos. Bab tarekat nèka jhâlân dok, jhâlân nyepcep. "Man lam yaduk lam yadrik," ca'èpon istilah. Sapa-sapa orèng sè ta' nemmo, sapa orèng sè ta' dâpa', ta' nyepcep, lam yadrik, ta' nemmo. Artèna, dâ' remma orèng sè onènga marè ghulâ, mon ta' nyepcep baru ghulâ, bujâ, jhâ' accèn, baru tao jhâ' bujâ nèka accèn, bilâ ampon arassaè, nah, nèka nyaman yaduk nyaman nèka. Mon orèng ta' pernah ngoca'aghi bujâ nèka, ta' toman adhâ'âr bujâ. Pangoca' bujâ accèn, nèka ta' yaduk. Ta' nyepcep, bhunten. Artèna orèng ta' dâpa', kèng pa'-madâpa'. Hanya kèng ngèdhing berta. Ngèdhing berta. Jhâ' bujâ accèn. Man lam yaduk, lam yadrik. Maso'. Ghi pas ta' bai'at. Syaratnya neng tarekat nèka sadhâjâ padâ. Naqsyabandiyah, Qadiriyah, Syadziliyah, Rifaiyah, Sammaniyah, Sattariyah. Bahkan neng Indonesia ka'dinto, kaulâ sè mèreng sè bâdâ di bawah naungan Jatman, Jam'iyah Tarekat Mu'tabarah An-Nahdiyah, Jatman, nèka bânnya'an langkong 30. 30 tarekat. Cuman sè Madhurâ sè berkembang nèka èngghi Naqsyabandiyah, Qadiriyah, sareng Syadziliyah. Manabi tarekat-tarekat sè laèn bâdâ-bâdâ, tapè ta' tè bânnya'. Kaangghuy orèng sè ghi' ta' maso', saompama, kaulâ messen jhâ' sampè' ingkar dâ' ka tarekat sè bhendher. Tarekat sè lakar ngajhârin, ngajhâk alako syarè'atta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan long-polong ta' masalah. Makana kèpon kaulâ ghellâ' akadhi sitkon nèka, nyèpaghi nèka. Orèng ghi' ta' kenceng maso' tarekat, tapè senneng apolong bân orèng ahli bhâghus. Bhidhâ'aghi sitkon, long-polong, nga' malem mangkèn, atau malem-malem sè biyasa bâdâ kegiatan-kegiatan sitkon neng tempat-tempat laèn. Bâdâ kegiatan sitkon, long-polong. Terus abân dhibi', adâ' masalah, bhunten. Bhâghus. pola-pola jhubudhân bân Allah Ta'ala, jhughân èpapolong sareng para ghuru-ghuru, asareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabâb manossa nèka, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba." Manossa nèka jhubudhân bilâ sèdhâ, neng ara mahsyar jhubudhân kiyamat, ampon la èpabângkit yaumul ba'ats, èpapolong bân sè èkalèburin neng akhèr hayaddhâ. Dhâddhi, orèng ghellâ' mon akhèr hayaddhâ apolong, lebur apolong sareng orèng salihin, insyaallah orèng ghellâ' bân Allah Ta'ala jhubudhiyân èpapolong sareng orèng salihin. Bahkan èparèng syafaat. "Uhibbus salihin wa lastu minhum. La'alli an anala bihimus syafa'ah," dhâbuna Imam Syafi'i nèka di antara sala sèttongnga syi'iran Imam Syafi'i. Engko' senneng ka orèng salihin. Senneng, senneng along-polong bân rèng bhâghus. "Wa lastu minhum," tapè engko' ghi' bânnè rèng bhâghus, dhâbuna Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ghi' ta' mengakui bahwa dirinya ka'dinto orang salihin. Nèka dhâddhi andi' adab, tata krama. Padahal ka'dinto imam, imam madhab. Imam Syafi'i. Napa tojjhuwânna? "La'alli an anala bihimus syafa'ah." Sapa-sapa mandhâr-mandhâr jhubudhiyân neng akhèrat kalabân orèng saleh ghellâ', engko' dhâbuna Imam Syafi'i ollè syafaat, ollè partolongan dhâri orèng saleh. Sabâb jhubudhiyân sè parèng syafaat para rabu. Pertama, syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyamana syafaatul udhma. Rasulullah nèka nolongè ka ommaddhâ. Pertama, syafaatul udhma. Sè ta' èkaandi' nabi-nabi sè laèn, kecuali bân Allah Ta'ala èparèngaghi khusus dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor dua, sè bisa nolongè kanca di tingkat mabâ'ân nèka. Keluarga, orèng salihin, siddiqin, syuhada, jhughân orèng apal Qur'an. Orèng apal Qur'an nèka jhughân nyafa'atin jhubudhiyân. Bân Allah Ta'ala èparèngè hak kaangghuy aberri' partolongan dâ' ka orèng sè èkasokanè, ghi terutama ghi keluarga. Nèka nyamana syafaat nèka partolongan. Manabi neng dhunnya mangkèn conto, enga' pangacara karo abhilâ, pembela. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto abhilâ jhubudhiyân. La èponis ompama ommaddhâ naraka, èbhilâ sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanèka jhughân orèng salihin, orèng siddiqin, syuhada, andi' keluarga èponis maso' sowarghâ, maso' naraka, sompama naudzubillah, èbhilâ jhughân. Èbhilâ. Mator ka Allah. Èbhilâ. Sèngghâ ghi kadhi pangadilan neng dhunnya nèka. Kan pangadilan bâdâ pembela. Ghi tor kadhâng bisa bebas tadâ' nèka ghâllu. Minimal okomma ghellâ' èparingan. Coma mantara bebas kabbhi. Amin, Allahumma amin. Abâli ka tarekat. Abâli ka tarekat ghellâ'. Para rabu jamaah Sidqon. Dhâddhi tarekat nèka tojjhuwânna napa? Muzakkiyal qalbi. Nèka abersèyan atè. Atè usah bersè, ghi, Kèyaè. Èngghi. Sabâb atè nèka dhâbuna Ghustè, "Innal quluba tasda'u kama yasda'ul hadid, wa jila'uha dzikrullah." Atè rèya dhâbuna Rasulullah, nayèng, padâ sona nayèng bessè. Nèka sè bân ulama tasawuf ènyamaè najis bangsa maknawi. Ta' kelihatan, mon najis bangsa dhahir, kan paddhâng, sè nyèlpè' ka bhâdhân. Mon najis bangsa maknawi nèka, najis sè neng rohani. Ta' lihat bhunten. Nayèng padâ sona nayèng bessè. Napa sè manayèng ka atè? Bânnya'. Termasuk sèpat kamanussaan sè ècella. Kaulâ serrèng mator, sabâb nèka, abâ' parlo nambhâi nèka. Hasad, hikdi, ujub, takabbur, hubbul jah, hubbur riyasa, namimah, ghibah, kidzib, hubbud dunya, sum'ah, bân laèn-laèn sè lakar sè cella mongghu syarè'atta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hasad. Nga' mangkèn nèka teppa'an merajalela hasad. Hasad nèka berrâ' dâ' nè'matta Allah sè èparèngaghi orèng laèn. Nèka nyamana hasad. Sadhâjâ manossa nèka andi', kecuali para nabi, para utusan. Bân Allah Ta'ala maksum. Mon laèn andi'. Coman makè andi' bâdâ sè bisa nyengket, bâdâ sè ta' bisa nyengket. Hasad. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab." Hasad rèya berrâ' ka nè'matta Allah sè èparèngaghi orèng laèn, matadâ' dâ' kabhâghusân. Ghânjhârânna solat, ghânjhârânna pasa, ghânjhârânna hajji mon hajji, ghânjhârân-ghânjhârân laèn, noro' sitkon, noro' tarekat, bân samacemma, patadâ' bân hasad. Padâ so matadâ'na apoy ka kaju kerrèng, sakejjhâ' èbâng-ghârâbâng bân hasad. Nah, sehingga perasaan-perasaan nèka, hasad nèka, tambâna wa jala'uha dzikrullah. Rasul aparèng cara kaangghuy nambhâi atè, ca' Madhurâna nèka, bhâsa pokon, adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dzikir kèya napa? Maca Qur'an, asal ngongghu-ngongghu. Maca Qur'an, maca sholawat. Kan bâdâ nyanyian ka'rowa. Tombo ati, ka'rowa ta' ènggi? Tombo ati, iko ada, ca' Jhâbâ ngaramon ta' lalèp. Bâdâ lèma'. Nèka di antarana dzikir. Nah, tarekat Naqsyabandi, kaulâ bicara masalah tarekat ngajhâri dzikir. Anapa? Ma' laèn mon dzikir tarekat bân laènna tarekat. Sèttong padâ. Ada perbedaan antara tarekat Naqsyabandi, dzikir tarekat Naqsyabandi, bân dzikir tarekat-tarekat sè laèn. Atau dzikir-dzikir sè laèn. Coman perbedaanna, bilâ orèng ghellâ' nèka abai'at, pas aromasa andi' kawâjibhân, alakonè dzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ta' abai'at, ceng-kencengnga dhibi'. Mon teppa'an napa nyamana, mon teppa'an iman naè', kenceng, sabhâligghâ, mon imanna toron, nèka sè alako sengka. Bânnya' ta' bânnya'? Tarekat dâteng nèka. Pakompol, abai'at, maso' tarekat sè tojjhuna muzakkiyal qalbi. Sopama ta' bisa atè abersè, pola-pola arebbhân nèka, mènè jhânjhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian èpapolong bân orèng sè bisa abersèyaghi, amin, Allahumma amin. Coba nèka neng akhèrat, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Neng akhèrat nèka para rabu. Dina sè tadâ' manfaat, ana', dhunnya adâ' manfaat, kecuali ngadhep dâ' ka Allah kalabân atè sè salamet dâri sèpat-sèpat sè ècella. Madhep ka Allah. Tamba nèka rowet dhâggi' neng hesab. Illa man atallaha biqalbin salim. Atè sè salamet dâri sèpat-sèpat sè ècella. Kaulâ ta' abahas sadhâjâ sè èsebbhut ghellâ' sè ècella. Bâb malem. Tinggal ghu'-lagghu' pola ghi' lanjhâng omor, ta' ènggi? Insyaallah. Mangkèn kaulâ towan hasad nèka. Sabâb dhâmul hasad nèka dhâddhi masalah rajâ. Mon la hasad nèka bâdâ neng atè, la berrâ' ka orèng laèn, nè'matè orèng laèn, nimbulaghi hikdi, nimbulaghi nek-ngonek bâji'. Nèka. Betul dhâri hasad, sadhâjâ nèka dhâri hasad. Hasad. Orèng sè bânnya' atokar-atokar man-kamman. Betul dhâri hasad, dhâri iri. Iri. Berrâ'. Iri nèka berrâ'. Berrâ' dâ' nè'matta Allah sè èparèngaghi orèng laèn. Nah, nèka conto terakhir dhi kaulâ. Berrâ' nè'matta Allah. Abâ' ètemmona jâ' abâ' nèka alamah, jâ' abâ' nèka berrâ'. Nèka bâdâ sèttong kan tatangghâ saompama sampèyan andi' tatangghâ. Bân Allah Ta'ala èparèng kowat mellè sepeda motor. Mangkènan rèngan. Bingung sampèyan, ya Allah, dimma jâ' ta' alako. Bingung. Èsalèssè sarè. Sampèyan ta' ngèdhâ tèdung, sè andi' sepeda motor ngèdhâ tèdung. Sè kèra-pèkkèran, sè nyarè, dhârimma rowa. Jâ' tatabra'a bhunga. Anèka ampon neng atè nèka la bâdâ nè-binè hasad nèka. Paham, ghi? Nè-binè alamah, tatengnger. Atè ampon la bâdâ iri ka orèng laèn ampon. Ghi bânnya', conto nèka bânnya'. Lebbi-lebbi neng saat mangkèn persaingan, persaingan sangat ketat mangkèn nèka. Dhâghâng padâ dhâghâng, tokona polong, jhejjhâr, sèttongnga laris, sèttongnga ta' laris, arghâna padâ, abuh, la dhâddhi. Èngghi napa èngghi? Ghânèka hasad. Ha? Hasad. Nyangka kabbhi bâdâ. Lah, bahkan sabbhân è compo', tapè mon rampènan tadâ' rassana. Sampè' bâdâ berita, bâdâ sabbu' biru napa. Oh, bânnya'. Sèngko' tadâ' bi' kaulâ. Èngghi nèka kan arep berangkat dhâri nèka. Padahal sadhâjâ para rabu. Manabi abili ka hakikat, rejekkè nèka Allah Ta'ala sè ngatur. Rejekkè kaulâ ta' kèra buru ka sampèyan, bhunten. Sabhâligghâ rejekkèna sampèyan ta' kèra buru ka kaulâ. Allah Ta'ala ta' morop, bhunten. Malaèkat sè maghi ta' taporop. Neng arè nèka sanèka, ghi sanèka, pon. Dâ' nèka. Paham, ghi? Nèka secara hakikat, lè. Wa amma secara zahir, selaku manossa, kita wajib usaha. Ghi alako, dhâghâng, atanè, bân samacemma. Mungkin rejekkè nèka dhâri Allah sè ngatur. Allah Ta'ala sè mudabbirul amr sadhâjâ. Mudabbirul amri. Allah Ta'ala nèka sè ngatur sadhâjâ parkara. Odi' matè, bhunga, sossa, bân samacemma. Nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ngatur. Maka dhâri panèka, abâ' cuma hanya alaksana'aghi parènta karna èpakon usaha, ghi usaha. Wa amma hasil, samè sareng kita èpakon ibâdâ, asholat, apasa, ghi la atoro' parèntana Allah. Asholat apa? Apasa, mon dâpa' ka sè nisab, bân sataon azakat atau zakat fitrah, bân zakat-zakat sè laèn, mon andi' kowat, kobâsa entar molè hajji. Ghi la kèra atoro', dâ' bânnè napa, bhunten. Kèng abâ' atoro' parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè kèng karna napa, bhunten. Ghi kalabân arebbhân atoro' parèntana Allah, anjhârânna Allah, sè nyamana taqwa Allah nèka kalabân arebbhân pola-pola jhubudhân bân Allah Ta'ala, abâ' èparèngè rahmah, èparèngè ridha, sèngghâ ghellâ' abâ' bân Allah Ta'ala èpamaso' ka sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Kèra cokop, ngèrèng bi' kaulâ sè anyar, bai'at. Bai'at nèka sarat kaangghuy maso' tarekat. Tanpa bai'at, ngalakonè tarekat, nèka ta' sah, ta' nyama ngalakonè tarekat. Saè Naqsyabandiyah, Qadiriyah, Syadziliyah, bân tarekat-tarekat sè laèn kodhu bai'at. Dâ' ka orèng sè ollè èdhi dâri ghuru sè adâ'ân. Kaulâ bânnè kèng karna sombong, kèng malè maonèng panjhennengngan. Akhadtu hadhihi thariqah. Kaulâ partama maso' tarekat dhimèn dâ' ka Sidina Ali Wafa Ambunten. Quddisa sirruh, Ambunten Sumenep. Lè sataon beliau sèdhâ, kaulâ nerrossaghi dâ' ka Sidina Abdul Wahid Gersempal. Quddisa sirruh, bân kaulâ èpakon, dhâddhi kaulâ adhâm kaangghuy ngajhâk orèng adzikir dâ' ka Allah lèbât jhâlân tarekat Naqsyabandi. Bil kitab kalabân tertulis, bâdâ tolèsanna ka'dissa', bâdâ è kaulâ. Sanèka jhughân Sayyidina Abdul Wahid kèngèng èdhi tarekat nèka abai'at, tarekat Ahdul Mubaya'ah. Nalkin tarekat dâri Sayyidina Ahmad Hudzaifah, dâri Ahmad Ali Wafa, dâri Sayyidina Ali Wafa Ambunten, quddisa sirruh. Sayyidina Ali Wafa partama maso' tarekat nèka dâ' ka Sayyidina Ahmad Jazuli, Tèngghina, Tatango, Pamekasan, quddisa sirruh. Sayyidina Ahmad Jazuli dâri Sayyidina Muhammad Saleh, Pamekasan, quddisa sirruh. Sayyidina Muhammad Saleh dâri Sayyidina Abdul Azim, Bhângkalan, quddisa sirruh. Sampon sèdhâ Syekh Ahmad Jazuli, Sayyidina Ali Wafa, ngallè dâ' ka Sayyidina Hudzaifah, Sombher Papan, Pamekasan, quddisa sirruh. Sayyidina Hudzaifah dâri Sayyidina Ahmad Sabrawi, ollè èdhi, èdhin kaangghuy nalkin nèka. Dâri Ahmad Sabrawi, Prajjân, quddisa sirruh. Sayyidina Ahmad Sabrawi dâri Sayyidina Zainal Abidin, Kobanyar, quddisa sirruh. Sayyidina Zainal Abidin dâri Sayyidina Abdul Azim Al-Maduri, Bhângkalan, quddisa sirruh. Sanèka jhughân Sayyidina Ali Wafa nerrossaghi terros dâ' ka Sayyidina Sirajuddin, Kaju', Sampang, quddisa sirruh. Sayyidina pas ollè èdhi dâri Sayyidina, partama èdhi Sayyidina Ali Wafa ka'dinto dâri Sayyidina Ahmad Hudzaifah. Ahmad Hudzaifah, Sayyidina Ahmad Hudzaifah, dâri Sayyidina Ahmad Sabrawi, Sayyidina Ahmad Sabrawi, dâri Sayyidina Al-Abidin, dâri Sayyidina Al-Abidin, dâri Sayyidina Abdul Azim. Jhughân dâ' ka Sayyidina Sirat, Kaju', Sampang, quddisa sirruh, ollè èdhi, nalkin. Sayyidina Sirat èdhièpon dâri Sayyidina Ahmad Hasan Basuni, Raskokon, Pakong, Bhângkalan, quddisa sirruh. Sayyidina Hasan Basuni jhughân dâri Sayyidina Abdul Azim. Di partama sè abhâkta tarekat Naqsyabandi ka Madhurâ, Sayyidina Abdul Azim. Bahkan kaulâ mèreng, mèreng Sayyidina Abdul Azim ka'dinto termasuk ghuruna jhughân Syaikhona Khalil Bhângkalan, quddisa sirruh. Panèka katossaghi sampè' dâpa' dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kol bârâmpa, mon? Malè? Hah? 8.30. Oke. Sayyidina Abdul Azim dâri Sayyidina Sayyid Muhammad Saleh Az-Zawawi Al-Makki, quddisa sirruh. Terrossaghi bi' kaulâ ka attas sakalè. Ngambri napa? Ngambri pola-pola kalabân nyebbhut asmana para ghuru-ghuru, bân Allah Ta'ala malem mangkèn Allah Ta'ala nurunaghi rahmat dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sayyidina Sayyid Muhammad Saleh dâri Sayyidina Abdul Hamid Ad-Daghestani, jhughân ulama bâdâ è Mekkah ka'dissa'. Quddisa sirruh, Sayyidina Abdul Hamid dâri Sayyidina Mudhar. Quddisa sirruh, jhughân ulama hadis bâdâ è Mekkah. Sayyidina Ahmad Mudhar dâri Sayyidina Ahmad Sa'id Al-Ahmadi, quddisa sirruh. Sayyidina Ahmad Sa'id dâri Sayyidina Ahmad Abi Sa'id Al-Ahmadi, quddisa sirruh. Sayyidina Abi Sa'id dâri Sayyidina Abdullah Dahlawi, quddisa sirruh. Sayyidina Abdullah Dahlawi dâri Dâri Sayyidina Samsuddin, juluka Mudhari Syahid, Quddisa Sirruh, Sayyidina Mudhari Syahid, dâri Sayyidina Nur Muhammad Al-Badaghani, Quddisa Sirruh, Sayyidina Nur Muhammad, dâri Sayyidina Ahmad Saifuddin Al-Ahmadi, Quddisa Sirruh, Sayyidina Ahmad Saifuddin, dâri Sayyidina Ahmad Ma'sum Al-Ahmadi, Quddisa Sirruh, Sayyidina Ahmad Ma'sum, dâri Sayyidina Ahmad Al-Faruq As-Sahrandi, Quddisa Sirruh, Sayyidina Ahmad Al-Faruq, dâri Sayyidina Muhammadil Baqi Billah, Quddisa Sirruh, Sayyidina Muhammadil Baqi Billah, dâri Sayyidina Hawajikil Imkanaki, Quddisa Sirruh, Sayyidina Hawaji, dâri Sayyidina Darwis Muhammad, Quddisa Sirruh, Sayyidina Darwis Muhammad, dâri Sayyidina Muhammad Zahid, Quddisa Sirruh, Sayyidina Muhammad Zahid, dâri Sayyidina Ubaidillahil Ahrar, Quddisa Sirruh, Sayyidina Ubaidillah, dâri Sayyidina Ahmad Ya'qub Al-Jurhi, Quddisa Sirruh, Sayyidina Muhammad Ya'qub Al-Jurhi, dâri Sayyidina Muhammad Al-Aidin Al-Attar, Quddisa Sirruh, Sayyidina Muhammad Al-Aidin, dâri Sayyidina Muhammad Bahauddin An-Naqsyabandi, Syahin Naqsyabandi, Quddisa Sirruh. Syekh Bahauddin dâri Sayyidina Amir Kulalah, Quddisa Sirruh, Sayyidina Amir Kulalah, dâri Sayyidina Baba, Baba nèka jhuluk. Baba As-Sammasi asmana. Minas sadah jhughân dâri Sayyid. Katoronan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baba nèka As-Sammasi. Sayyidina Baba As-Sammasi dâri Sayyidina Ali Ramitani, Quddisa Sirruh. Sayyidina Ali Ramitani dâri Sayyidina Mahmud Al-Injir Fagnawi, Quddisa Sirruh. Sayyidina Mahmud dâri Sayyidina Arif Ar-Riwakri, Quddisa Sirruh. Sayyidina Arif dâri Sayyidina Abdul Khaliq Al-Uzdawani, Quddisa Sirruh. Sayyidina Abdul Khaliq dâri Sayyidina Abi Ali, dâri Sayyidina Abi Ya'qub Yusuf Al-Hamdani, Quddisa Sirruh. Sayyidina Abi Ya'qub dâri Sayyidina Abi Ali Al-Farmadi, Quddisa Sirruh. Sayyidina Abi Ali dâri Sayyidina Abil Hasan Al-Khurqani, Quddisa Sirruh. Menurut neng Manaqib, Sayyidina Ali, Abi Ali nèka ghuruna Imam Ghazali, ghuru tasawuf Imam Ghazali, Abi Ali Al-Farmadi. Sayyidina Abil Hasan dâri Sayyidina Abi Yazid Al-Bustami, Quddisa Sirruh. Sayyidina Abi Yazid dâri Sayyidina Ja'far Shadiq, Quddisa Sirruh. Sayyidina Ja'far Shadiq dâri Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar, Quddisa Sirruh. Sayyidina Qasim dâri sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Salman Al-Farisi radhiyallahu anh. Sayyidina Salman dâri sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anh. Sayyidina Abi Bakar Siddiq dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka silsilah. Allahumma ij'alna minal mansubina ilaihim wa minal mahsubina alaihim, wafiqna lima tuhibbu wa tardahu, ya arhamar rahimin. Dhâddhi silsilah. Bân sampèyan walaupun mon bisa apal, khusus ikhwan akhwat, mon ta' bisa minimal baca. Bab maos asmana orèng soleh, ca'èpon ulama, bânnè hadis tapè. Dhâddhi, inda dzikrus shalihin tanzilur rahmah. Nalèkana sebbhut orèng soleh, asmana orèng soleh. Sebbhut enga' ghellâ'. Insyaallah neng bâkto nèka Allah Ta'ala noronnaghi rahmat. Rahmat nèka para rabu, rahmat nèka bâdâ duwâ'. Allah Ta'ala andi' sèpat Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahman nèka rahmat sè bâdâ è dhunnya. Sadhâjâ mèlo. Dhâri rahmatta Allah sè bâdâ rèng Islam, rèng kafir. Bahkan sadhâjâ makhluk Allah mèlo kalabân sèpat Ar-Rahman manabi Ar-Rahim, khusus kemudian neng akhèrat, dâ' ka orèng Islam. Mandhârân kemudian maso' sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Berkat dhâri panèka, sareng kaulâ mangkèn sè anyar èbai'ata. Torè neggu' bulâ èbai'ata sakalèyan. Anu. Èbai'ata sakalèyan. Terro bunte' ilaha.